batuk berdarah adalah suatu pertanda atau indikator jika ada sesuatu yang tidak beres di dalam tubuh Anda. Ini merupakan gejala sakit serius sehingga tidak boleh diabaikan. Mungkin beberapa ahli kesehatan menyebutkan jika hal ini terjadi pada orang yang masih berusia muda bukanlah masalah yang serius. Namun walaupun demikian tetap saja kita harus waspada, terutama bagi mereka yang mengalami batuk berdarah di usia tua dan ditambah gemar merokok. Jika kita lihat dengan teliti maka biasanya seringkali darah yang keluar pada saat kita batuk bercampur dengan dahak. Kondisi ini disebabkan oleh karena penyakit batuk parah yang telah Anda derita. Selain itu, berikut di bawah ini ada beberapa kondisi yang menjadi penyebab mengapa seseorang mengalami batuk berdarah. Penyebab batuk berdarah 1. Bronkitis. Bagi Anda yang belum mengetahui apa itu bronkitis, penyakit ini adalah semacam gangguan pada saluran pernapasan, di mana gangguan ini telah berlangsung lama sehingga menyebabkan adanya penumpukan dahak. Penyebab penyakit bronkitis ini sendiri biasanya dikarenakan oleh adanya infeksi paru-paru atau terlalu sering menghirup unsur polusi. 2. Tuberkulosis, TB. Tuberkulosis juga menjadi penyebab mengapa seseorang sampai mengalami batuk berdarah. Penyakit tuberkulosis ini sendiri adalah penyakit infeksi paru-paru yang bisa dikatakan tergolong parah. Biasanya para penderita penyakit ini akan mengalami gejala seperti demam, keringat, batuk disertai dahak yang berwarna atau mengandung nanah, dan rasa sesak di dada. 3. Embolisme paru. Kemudian penyebab selanjutnya adalah adanya penyakit embolisme paru. Penyakit ini adalah penyakit yang menyebabkan pembekuan darah pada pembuluh darah di paru-paru kita. Biasanya orang-orang yang menderita penyakit embolisme paru ini akan merasakan sesak napas serta nyeri pada dadanya secara tiba-tiba tanpa ada peringatan terlebih dahulu. 4. Edema paru. Gejala dari penyakit ini bisa kita lihat dari penderitanya yang seringkali mengeluarkan dahak berwarna merah muda serta berbusa saat sedang batuk. Hal ini dikarenakan adanya penumpukan cairan di sekitar paru-paru penderita. 5. Kanker paru-paru. Penyakit ini seringkali dialami oleh orang-orang yang gemar merokok. Umumnya penyakit ini akan menyerang para perokok berat yang sudah memasuki usia di atas 40 tahun. 6. Kanker pada tenggorokan. Penyebab batuk berdahak berikutnya adalah karena adanya penyakit kanker pada tenggorokan. Ini juga sering terjadi pada mereka para perokok berat. 7. Fibrosis sistik. Fibrosis sistik adalah merupakan gangguan pada paru-paru dan sistem pencernaan. Penyebabnya bukan karena merokok atau apapun tetapi murni karena kondisi genetika. 8. Efek samping obat-obatan. Berhati-hatilah mengkonsumsi obat, karena hal ini juga bisa menjadi penyebab seseorang mengalami batuk berdarah. Hindarilah obat-obatan berbahaya seperti kokain atau obat-obatan pengencer darah. Pastikan Anda selalu berkonsultasi ke dokter sebelum mengkonsumsi obat-obatan tersebut. 9. Emfisema. Ini adalah kondisi di mana adanya gangguan pada kantung udara di paru. Emfisema juga bisa menjadi penyebab seseorang mengalami batuk berdahak. 10. Pneumonia. Kemudian penyebab batuk berdarah yang terakhir yaitu karena pneumonia. Penyebab pneumonia ini sendiri karena adanya infeksi pada paru-paru sehingga menyebabkan paru-paru kita memiliki kantung udara yang berisikan cairan. Setidaknya secara umum itulah yang menjadi penyebab mengapa seseorang mengalami batuk berdarah. Tapi perlu Anda ingat, ada juga loh kondisi di mana Anda dikategorikan bukanlah pengidap batuk berdarah meskipun ada keluar darah saat batuk.
Bisa jadi kondisi tersebut disebabkan oleh pseudohemotisis atau pendarahan pada mulut, hidung atau tenggorokan sehingga menyebabkan darah keluar bersamaan dengan air liur. Atau juga bisa karena hematemesis, yaitu keluarnya darah dari saluran pencernaan dalam bentuk muntah. Hal ini dapat menjadi gejala penyakit lain, seperti radang dinding lambung. Cara mengobati batuk berdarah. Seperti yang sudah dijelaskan di atas, batuk berdarah bisa menjadi indikator adanya penyakit serius pada tubuh Anda. Untuk itu sangat perlu penanganan lebih lanjut dan secepatnya. Perhatikan kondisi batuk berdarah yang Anda alami. Apabila batuk berdarah tersebut lebih dari seminggu dan mengeluarkan darah lebih dari 1 sendok teh saat Anda sedang batuk, maka segera kunjungi dokter. Dengan mengunjungi dokter maka kita bisa mengetahui penyebab batuk berdarah yang Anda alami serta menghentikan gejala penyebab di balik timbulnya kondisi tersebut. Misalnya, penyebab batuk berdarah Anda adalah karena adanya kanker paru-paru, maka penanganan yang diambil adalah melakukan kemoterapi. Dengan penanganan yang tepat maka tentu saja ini akan mempercepat penyembuhan Anda. Selain pergi ke dokter, Anda juga bisa mencoba obat alami batuk berdahak berikut ini seperti madu dan jahe. Caranya, ambil jus atau sari jahe setengah sendok teh saja yang kemudian bisa ditambahkan dengan sesendok teh madu murni. Campurkan kedua bahan ini barulah Anda minum secara teratur 2-3 kali dalam sehari. Obat ini akan secara efektif meredakan batuk darah.